trombillinn er einhvern veginn svona orð sem að þau geta sagt miklu meira heldur en hér ritað orð. Þú getur túlkað á miklu fleiri vegu. Og þú getur búið til setningar sem eru lengri og geta þýtt sem haft mikið víðari merkingu heldur en hér ritað orð. Þegar Agent Fresco komu fram á músíktilraunum fyrir þetta þremar árum síðan tók maður strax eftir þetta er svona mjög teknískt og svona prog-rocksveit sem sagt framsækin rockljónsveit en þeirra styrkur er fyrst og fremst í því að þeir ná að samþætta ástríðu og hugmyndir með tæknilegri getu. Þeir gleyma sér aldrei í því að hérna sýna hvað er nú klárar á hljóðfærum. Þeirra hljóðfærakunnátta þjónar alltaf tónlistinni. Það er það sem gerir þetta að svona mest spennandi rockljónsveit landsins í dag. Í kvöld hittum við Sigríði Soffíu Níelsdóttur, dansara og danshöfund, og Þórarinn Guðnason, gítarleikara og tónskáld. Eins og önnu pör í þessum þáttum, hittust á fyrstu miðjan vetur til að tala það hvernig verk þau vildu semja saman. Sigríður er tiltölulega ný útskrifuð úr dansdeild Listaháskóla Íslands. Hún er samt nú þegar samin okkur spennandi og skemmtileg dansverk. Þórarinn er í hljónsveitinni Agent Fresco sem hefur vakið mikla athygli undanfarið fyrir flott lög og glæsilega spilamennsku. Hvernig verða slík lög til? Hvaða aðferð notar Þórarinn við að semja tónlist? Ég vinn rosalega oft með hugmyndi sem ég hafði gert þá fyrir löngu, bara frá að ég var lítill eða svoleiðis. Fyrst rosalega gaman að nota svona batslegt eðli í öllu sem ég geri og fylgist oft með litla bróðu mínu til dæmis hvað hann er að gera þegar hann er að raula og svoleiðis og fyrst rosalega interesting að sjá hvað tónlist er fyrir fólki áður en að það veit í rauninni hvað tónlist er. Hvernig er tónlist fyrir honum? Hún er bara svo náttúrleg. Það er bara, það flæðir allt einhvern veginn. Það er allt svo óþvingað. Þú ert í hljómsveitinni Agent Fresco. Já. Semjið öll lögin saman? Nei, ég sem yfirleitt lögin. Og Arnur sem er síðan texta og laglínu yfir það. Hvernig verða lögin þín til? Ég reyni að byrja með einhver svona grunnhugmynd og reyni að setja mér einhver skorður. Hvort sem það er tónlistælega tengt eða ég er að reyna að kalla fram eitthvað úr umhverfinu. Ég vinn yfirleitt þannig sko, að ég sest á fyrir framan tölvuna með eitthvað ákveði í huga og já. Sem. Notarðu mikið tölvu þegar þú ert að semja? Já, mjög mikið. Ég sem yfirleitt á tölvuna. Þá bara, þar kemst ég öll hljóðfæri sem ég vil. Þar get ég samið hvernig sem ég vil. Ég get prófað ýmislegt sem að væri mikið erfiðar að hugsa kannski án þess að hafa tölvuna með sér. Einhverja hugmyndi þá eins og með eitthvað konsept eða svoleiðis. Þannig ég notarðu mjög mikið. Félagi Þórarins í þættinum, Sigríður Soffía Níelsdóttir, hefur afrekað margt á stuttum ferli. Eins konar neðansjáardans eftir hana sem var festur á filmu, lenti í fyrsta sæti sem besta dansstuttmyndin á hátíð á Spáni fyrir skemmstu. Myndin hefur verið sýnd víða heim. Upparlega þá prófaði ég allskyns íþróttir. Fóreldrar mínir hvöttu mig alveg til þess að finna eitthvað sem að ég myndi fíla, þannig ég var í frjálsum og fór í fimleika og fór í tennis, prófaði alls kyns svona. Og hafði samt einhvern veginn aldrei pælt í dansi fyrir að besta vinkonu mín í grunnskóla sagði að það væri geðt töff að fara í jazzballett. Þannig ég svona fylgdi henni þangað. Svo hefur þær engan áhuga að ég hættu, en ég einhvern veginn búin að vera í þessu síðan.
Og ég hef einhvern veginn alltaf verið í dansi af því að mér finnst það ótrúlega gaman. Það er einhvern veginn dálítið fljótt oft að fara í svona dálítið harða tæknilátt eins og í klassikum ballett og svona. En þá verður þetta oft, eða svona fann ég meðal vinkvenna minna að þá var það oft svona meira kvöð og skylda að mæta í tíma og verða að mæta í tæknitíma þegar það er gott fyrir þig. Ég einhvern veginn fílaði ekki alveg svona þennan brjálaðislega agastrúktúr þannig að ég eiginlega bjó mér svolítið til mitt eigið prógram með því að vera í tveimur skólum. Sem voru klassíski listdansskólinn sem var þá í Mjóddinni og Djassballskólabari. Framboðið á dansnámi á Íslandi er mikið. Dansinn er líka orðin miklu aðgengilegri með tilkomi netsins. Dansmyndböndin á YouTube eru óteljandi. Maður þarf ekki lengur að fara á danssýningu eða kaupa DVD-disk til að kynna sér ólíkar dansgerðir, þjóðdansa, nútímadans og allt þar á milli. Hugsanlega hafa sjónvarpsþættirnir So You Think You Can Dance líka gert sitt til að gera fólk sólgið í allan hugsanlegan dans, bæði að horfa á hann og að taka þátt í hann. Það hefur gert alveg ótrúlega mikið fyrir dansformið, finnst mér. Af því það er bæði í þessum þætti eða þessum þáttum sem alltaf orðin fleiri núna. Að það er bæði sem sagt, nútímadans og ballett og það er allum dansunum gert jafn hátt undir höfði. Og líka breakdance og hiphop, þetta er allt svona ægir öllu saman og þau eru þjálfið í því að gera allt í rauninni, eða semst öll dansformin þar. Og þannig að semst að fólk sér að þetta er einhvern veginn emmitt, ekki bara fyrir einhvern svona lítinn hóp af fólki, þetta er eitthvað sem að fólk getur þannig gert almennt og er bara orðið svona eitthvað svona flott og spennandi. Ballett er náttúrulega svona eiginlega stereótypíska ímyndin sem fólk hefur af dansara. Bara klassíski ballettinn eins og flestir hafa séð það í bíómyndum. Rosa mikill ægi og svona leitin við að vera fullkomin. Sérst þú veist að vera með, ég raun að vera fullkomin líkama og fullkomin útsnúning og þetta er semst svona rosa mikill, rosa hart sport og gífurlegur ægi og gífurleg samkeppni og hérna mjög erfitt í raun og vera að komast áfram af því að það er svo margt sem þarf að ganga upp. En eins og með nútímadansinn, það er miklu opnara fyrir allskyns típum og semst, það gengur meira út á hreyfingu, ekki endilega semst, fyrirfram ákveðna hreyfingu. Í ballett er raun og vera bara orðaforði upp á einhverja 20-30 hreyfingar sem fólk gengur bara í að fullkomna. En eins og í nútímadansi að þá getur hvað sem er verið hreyfing. Þannig að það eru miklu frjálsari í að gera hvað sem þú vilt. Svo kallaðar dansmyndir eru áberandi í heimi nútímadansins. Þeim má skipta í nokkra flokka. Dansmyndin sem Sigríður Soffía gerði og við sáum úr hér áðan tilheyrir dansverkum sem eru hugsuð út frá augum kvikmyndavélarinnar. Það eru verk sem væri erfitt að setja á venjulegt svið eins og til dæmis neðansjávardans. Með kvikmyndatækninni og oft alls konar brellum fær áhorfandinn að sjá dans og alveg einstakan máta. Á margan hátt er svipað upp á teiningnum hvað tónlistarmyndböndin varðar. Þar gefur kvikmyndatæknin áhorfandanum tækifæri til að sjá tónlistarflutninginn og fá innsýn í hugarheim tónlistarfólksins sem væri ógjörningur annars. Já, við erum búin að gera eitt vídeo sem við gerum með hérna hóp sem kallar sig Weird Girls sem að Kitty von Sondheim stjórnar. Og hvað á sér staði í þessu myndbandi? Það sem á sér staði er að þetta er eiginlega bara skrýtna stelpur að dansa í spandexi, sko. Mér finnst þú getað tjáð tónlistin alveg mikið myndrænt og með semst tónlistinni sjálfri. Mér finnst það skipta mjög miklu máli að geta tjáð tónlistinni líka með. Hvort sem það er bara flytjandi að flytja eða hvort sem það er eitthva myndrænt með vídeo eða eitthvað svoleiðis. Mér finnst það.
dark. Your leaving me nothing. Í dansmynd er líka minn aðalatrið. Þetta sko eitthvað sem heitir svona body art. Body art getur verið frásögn hreyfingarinnar og þú getur málaði sett í ham þú getur menn hafa stundur líka eins og með marga performance listamenn sem hafa notað sem sagt líkamann með rytma við segjum stundum okay ef þetta tónlist þá komin tónlist með dansi þá komin rytmi þá komin form þá komin kóreógrafía en pop video geta verið alveg laus við þetta, gjörsamlega hreint þau geta verið dans, en þau þurfa þess alls ekki þau geta verið bara hvað sem er, annarkvort hrein abstraksjón eða saga, narrasjón þau geta verið brandari þau geta verið hvað sem er en dans er alltaf tengdur líkama Dansmyndir í raun og veru eða þetta dansmyndaform er rosa ungt Og eins og það núna, að þá það dálítið mikið allt leyfilegt. Þú getur gert hvað sem og það í raun og veru dans. Það var einmitt rosa stór dansmyndakeppni úti, þar sem að það var einhver listamaður sem tók upp fugla, svona mögunar dansa af fugla, og hann vann einhverja risakeppni fyrir bestu dansstuttmynd. Og það var alltaf miklu fjaðrafóki það sem allir eru brjálæra því að er þetta dans eða þetta ekki manneskja og þetta alltaf rosa mikill dans fyrir mér þannig að þetta já þannig að maður rosa frjáls með það að dýrin dansa alveg jafn mikið og menn þannig að en mér finnst þetta mjög skemmtilegt bæði að þá alveg dálítið stór markaður úti, það rosa mikið af dansmyndafestivölum og eins og myndin sem ég gerði, að hún hefur alveg verið sýnd á einhverjum 10 festivölum víðum Evrópu og svo var hún sýnd, hún ferðaðist alla Ástralíu síðasta sumar. Þannig að eins og fyrir Íslendinga og þessari einangruðu eyju, þá þetta rosa fín leið til að koma listinni sinni á framfæri, af því að þú basically setur dansverk í myndform og svo sendur það bara út. Sigríður gerði dansmyndina sína þegar hún var tiltölulega ný útskrifuð úr Listaháskóla Íslands. Samtíma dansbraut skólans, sem tilheyrir leiklistar og dansdeildinni, tiltölulega ný af nálinni, en hefur samt haft gríðarlega áhrif á dansheiminn á Íslandi. Já, dansdeild Listaháskólans er bara rosalega flott deild, flott uppbyggð deild sem hefur verið þróuð og þarna hefur verið útskrifa marga flotta listamenn, danslistamenn og þetta hefur bara haft þær afleiðingar að við eigum bara rosalega mikið af flottu listafólki, listdansfólki í dag og við erum að stækka alveg ofslega ört, þessi grein er að stækka svakalega mikið og þá einmitt með tilkomu þess að það hefur verið útskrifa svo mikið af flottu danslistafólki. Já, það hefur fjölgað mikið danssýningum og það hefur fjölgað mikið af sjálfstæðstarfandi danshópum og þeir eru orðnir líka kræfari og duglegri við það að sækja styrki. Þannig að þeir eru búin að setja sig á hærri stall bara sjálfir og trúa á sjálfan sig að þeir vilji setja upp sín verk og þurfi pening til þess og svona taka sig alvarlega. Og þar að lendi tekur náttúrulega dansheimurinn og heimurinn, listheimurinn þau líka alvarlega. Þú segir mér að þessum verki sem að þið Sigríður Soffía eruð að semja. Við erum nú ekki komin með algjörlega fastar hugmyndir, en okkur langaði að vinna með vind. Okkur langaði frekar að reyna að búa til einhvern veginn stemmingu, frekar að reyna að gera verk. En það er erfitt að koma inn upphafi, miðju og enda eða einhver svona massífum strúktúr á stuttum tíma. Mér finnst það gaman að vinna með svona tæki og vera með vesen á sviði. Okkur langar að nota hugsanlega 5 vindvélar. Eins og pælingin núna þá meira að gera þetta svona sjónrænt sterkt og reyna þá frekar að ná fram einhverri tilfinningu.
heldur en eitthvað dansverk á takti. Þórarinn hefur hingað til samið framsækna en samt að vissu leiti dansvæna tónlist fyrir eitt sinn fresko. Það er jú gott að hrista sig á dansgólfinu þegar rocktónlist er spiluð. Á næstu vikum samdi Þórarinn tónlistina fyrir Sigríði líka danstónlist. En auðvitað ekki sama skilningi. Í báðum tilfellum kemur tölva þó mikið við sögu. Ég búinn að spila á slatta hljóðfærum á upptökunni. Já, já. Tók mér þess að fram fiðluna og ekki mikill fiðluleikari, en það kom ágætt út. Þú á hvaða hljóðfæri spilar þú þá, fyrir utan fiðlu? Þetta er aðalega píanódrifið, svo er ég að spila á trommur og fiðluna, já. Bassa. Já, svo söng ég reyndar líka á það, en hérna breytti röddinni í kvenmannsrödd og hérna og hugsaði að við notum það að einhverju leit allá, en svo verðum við með live söng líka. Sigríður, hvað er dansinn? Ég rakst á sögu á netinu Echo og Narcissus sem ég sendi á Tóta sem var svolítið skemmtilega því það var bæði svona, þú veist, visuelt og hljóð. Hérna, Narcissus eru ástfókin ein spegilmynd og Echo festist í því að, þú veist, endurtaka sig bergmál. Þannig að við notuðum hana pínu svona sem innblástur. Þetta er þetta gríska góðsögnin? Já, ég veit. Eða góða sagnir? Þetta fleiri neitt? Já, þetta er fleiri. Já, þetta er fleiri neitt. En þeir blandast hann saman, mér finnstu í þessari sögu sem ég fann, svo veit ég ekkit hvort það sé eitthvað nákvæmlega rétt saga. Veitir, hvernig er aftur þessi saga? Það sést, hérna, Hera setur álög á Echo af því að hún er eitthvað dandalast með Seifi á einhverjum skóardísum. Þannig að hún sést leggur á hann álögum að hún megi aldrei fyrsta orðið, heldur bara síðasta. Og svo verður Echo ástfanginn af Narcissus en hann er ástfanginn eigin spegilmynd. Þannig að, þú veist, mér var gaman að nota svona element bara úr sögunni sem einhvern starting punkt. Og svo samdi Tóti hérna lag, þannig að ég þó líka að syngja live. Þannig að, já, notuðum þessu sögutaldi. Og þegar ég talaði við síðast, þá talaðirðu að þú ætlar að nota vindvélar? Já, við erum með, vonandi verðum við með tvær, það er bara komið inn. Talaðu um fimm þegar ég talaði við síðast? Já, veist, svo er... Hugmyndin er náttúrulega bara búin að þróast og leið og röddinn kom inn í þá byrjuðum við að leggja meira áslu á tenginguna röddinn inn í performansinn frekar en að einbeitt okkur of mikið að tækjabúnaðinum. Þannig að þú veist, að því að konseptið var líka aðeins búið að beygjast að þá í raun og veru voru vindvélarnar ekki eins mikilvægir þú voru í byrjun. Og eru þið ánægð með útkomuna eins og hún er allavega núna svona rétt fyrir sýninguna? Já. Já, þetta er alltaf að koma saman, sko.